Tufung kaham joto khajani marate kijing sono lamsogo ani YouTube channel hai ang tini tamni bagai face video tui ma phaiga hangke chung tabuk nugo tai nugoi bo tongo lai thangnai sala bo chung nukha chini bai Elizabeth kolai kubuni dofani borok bai kaijakmani abno nugoi no bui bosu comment hamya khaika tai bosu jora tui bono chajak yang kha abo haino tabuk tai kaisa viral ungoi tongo obo wngkha ke SF ni actress Hamari Debroma bini video kwbangma no viral ungoi tongo tai norbo nukkhana tai ani o video ni skango bo norbo nugui no mankhana abno tui no tini kisa thaisa thainai kok sanani hinai ma phaikya tamni hingke naidi chini Tripurani joto famous tai actor tai actress je tongnai rokno joto borok rokno saya je ungoi tongnai borokno simi se sao hingke norok khanari tabuk chini bai Elizabeth song tamong hangke bo hangke to buni dofani borok bai kaijagoi thangka hingke tabuk next time tai kaisa phai tongo iko chung tabuk viral nugoi tongo horogo party khayai wansarok bai photo bujakjak amrokno chung nugoi tongo iko tabuk hingke Hamari Debroma hanai abno tui bo kwbangma chini takhok lila songno bo interview no harka je news channel ni bisingtui je news coverage khai tongnai rok hingke ang abno tui no kok sanani muchungo je chini Tripurani je famous tongnai borok rok eba iko popular tongnai borok hingke alka bosoni borok rok bai mang kaijagoi thangka hingke bahai ke wngnai abo norbo kisa uansugoi ni ri hingke ang aboni tui no kok sanani hinai ma phaikya abo omo hai tomrok belai kheno chaya tamni hingke tabuk naidi bo iko Hamari Debroma tabuk busuk jora tui hamya comment tai bukhuk sitra rok bai kutukjagoi tong abo norok bo kwbangma YouTube haika Facebook boroni photo rokni bis iko tolao je comment box rogo comment khaijagoi tongmani aborokno nugui no tongkhana tumungno omo haino buni dofani borok rok bai kaijagoi thangka hingke chung kha khainai tai angbo okokno sanai bono tai KSF channel o samung khainani tana harchide abono ani kaisa koimung tumungno o je viral wngmani kubui no ungoi tongkha hingke abo hai tai je sinijagoi tongnai tai sikla sikli tai je chini next generation ni sikla sikli rok norok bo obno nugui no swrungbai sidi tai omtui rok buini bosongni borok rok bai halak bonani tachaichok sidi abono ani koimung je buini dofani borok rok bai thangnai rok borok bo kisa uansuknani nango tai borok omo hai ke thangka hingke chini Tripura saro teibo kuluknai omo hai rok bo borok uansuknani nango haipano borok uansukliya oino thangai paikha tai thangai bo tongo tabuk je chung nugui tongmani social media ni bisingtui omo hai rok ta wngjabai sidi hingke khajani marate kijing song video tini boy omsong no khaijinai